Salam sejahtera, salam damai, dan selamat bertemu pada waktu ini di dalam firman Tuhan, renungan harian kita. Semoga kita semua berada dalam keadaan yang baik dan kita pada waktu ini dapat mengikuti firman Tuhan dengan memahami lebih jelas lagi. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Yesus yang penuh kasih, berkatilah kami saat mempelajari firman-Mu ini, agar kami dapat mengerti. Dijauhkanlah kami daripada gangguan iblis. Kami berserah di dalam nama Yesus. Amin. Judul renungan, penghakiman tanpa hukum. 11 Februari. Roma 2 ayat 12. Sebab semua orang yang berdosa tanpa hukum Taurat akan binasa tanpa hukum Taurat. Dan semua orang yang berdosa di bawah hukum Taurat akan dihakimi oleh hukum Taurat. Sekali pandang, ayat hari ini kelihatan sedikit mengelirukan. Terjemahan Philip membantu kita melihat maknanya dengan lebih jelas. Semua orang yang telah berdosa tanpa pengetahuan mengenai hukum Taurat akan mati tanpa merujuk kepada hukum Taurat. Dan semua orang yang berdosa yang mengetahui hukum Taurat akan dihakimi berdasarkan kepada hukum Taurat. Bagi memahami apa yang dimaksudkan oleh Paulus, kita perlu mengingati konteksnya. Di dalam Roma 1, Paulus membincangkan hukum yang dibenarkan terhadap bangsa-bangsa lain yang fasik. Kemudian, di dalam bahagian pertama bab 2, dia mengemukakan ide revolusi berhubungan golongan Yahudi yang moralistik juga turut bersalah dan juga tertakluk kepada penghakiman Tuhan. Itu adalah ide memberontak bagi bangsa Yahudi. Bukankah mereka bangsa istimewa Tuhan? Walaupun Paulus percaya mereka adalah bangsa yang dipanggil pada masa yang sama, dia tidak bermaksud bahwa mereka terkecuali daripada dosa atau hukuman ketuhanan. Di sini, bangsa Yahudi dan bangsa-bangsa lain berdiri pada dasar yang sama. Dan seperti yang kita baca di dalam Roma 2 ayat 11, Tuhan tidak memilih bulu. Tidak mempunyai keistimewaan itu membangkitkan penentangan di dalam pikiran para pendengar Paulus yang berbangsa Yahudi. Lagipun satu perbezaan besar wujud di antara bangsa Yahudi dan bangsa-bangsa lain. Bangsa Yahudi mempunyai hukum Tuhan. Itu membuktikan bahwa mereka diutamakan Tuhan dan tidak mungkin dia akan menghakimi mereka sama dengan cara dia menghakimi bangsa-bangsa lain. Salah dakwa Paulus adalah benar bahwa kita tidak boleh mendakwa bangsa-bangsa lain melanggar hukum yang mereka tidak terima secara formal. Tetapi benar juga seperti yang dikatakan Paulus di dalam Roma 1 ayat 19-20 dan yang akan dikemukakannya di dalam Roma 2 ayat 15 bahwa Tuhan telah mengungkapkan kepada mereka perasaan benar atau salah. Tuhan akan menilai mereka berdasarkan kepada tindak balas mereka terhadap pernyataan yang telah diberikannya kepada mereka. Yang sama juga benar kepada bangsa Yahudi, tetapi mereka mempunyai dasar penghakiman yang lebih luas. Mereka bukan sahaja mempunyai pernyataan umum melalui hati nurani dan dorongan diri yang mereka kongsi dengan bangsa-bangsa lain. Mereka juga mempunyai pernyataan istimewa Tuhan terhadap hukum Taurat. Dengan itu, Tuhan memberikan setiap individu tanggung jawab terhadap cahaya yang telah diberikannya kepada mereka. Tiada orang yang perlu menjawab terhadap apa yang mereka tidak ketahui. Tuhan kita, walaupun dengan kesukaran di dunia, adalah merupakan seorang Bapa yang tidak memilih bulu. Tidak heranlah lagu-lagu di dalam Wahyu memuji-muji keadilan dan kebenaran pemerintahannya. Rujuk Wahyu 19 ayat 1 dan 2. Saudara-saudara, satu firman yang begitu baik kepada kita bahwa kita semua adalah orang berdosa dan layak menerima penghukuman daripada Tuhan
daripada apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Tetapi Tuhan juga adil memberikan kasih yang sama kepada semua orang yang berdosa. Saat ini, mari kita berserah kepada Tuhan dalam kehidupan kita. Mari berdoa. Tuhan di surga, terima kasih atas berkat-Mu, penyertaan-Mu dalam kami mendengarkan dan mempelajari firman-Mu ini. Di dalam nama Yesus, amin.